Una descomunal contienda se presenta a esta hora entre un canino y un insolente crustáceo, realidad que supera la ficción. En ese momento ingresa un cazatalentos. El cangrejo lucha a tenaza y espada con determinación y valentía, se para durísimo, pero que en mis ojos no falta el perro lambón a meterse donde no lo han llamado. El crustáceo envía ganchos de derecha a izquierda al hocico de los peludos de cuatro patas, haciéndoles perder terreno y quedando como ganador absoluto, dejándonos una lección muy grande: no subestimar al enemigo en la guerra, en el juego y en el amor.